Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arman, aijja 19 tarík Jun 2017, cómbar. Aijjar hóbor óilde, Mondor uttore Bormar militariye 9 tarík Oktobor 2016 baade Bangladec edde Bormar bodhar foijjé de zaga ókkol, murar said, doriyar said ókkolot Rohingya ókkolore nicána banaibálla main bum ókkol buá goráiye. Rohingya ókkol beci sá dukkíta, zetará niki doriyat mas sái há, aró zetará mura baiyóre há. Mas sáibálla muckil ói giyói de endilla, murat zai gas bac haçibálla, ar murat goru sól soraibálla beca beci muckil ói giyói. Aró giyói de macot Mondur uttore Komongsei Foira bazaror Azizul Mustafa main bumor zoriya zohóm faiyóre Sitangor hospitalot 17 tarík Jun 2017 mazé mara giyói buli hóbor zana giyé. Endilla militariye main bum ókkol wafes zodi tuli no féladde óile Rohingya ókkolor uore aró luksán óibo de yíanot ocántir sáte hóbor zanaiyé. 17 tarík Jun 2017 Arkanor Cóprur gesor paiplain bondubos óileyo govorment loiyóre beca beci mamela tái giyói buli KRTA r zimedar U Twan Ching e VOA re hóbor zanaiyé. 2010 baade Borma, Cina, India miliyóre, hás goríyóre Cinar CNPC, China National Petrol Company r torfottún Bormar govorment loiyóre mili Arkanot asé de manúic ókkol ziínor zaga ókkol ére sín goijjé, íinor maincóre thiañ foicá ókkol dileyo thiañ foicá íin beci sá pablik ókkole no fa, ziyánor zoriya govormentottún mamela yíanoré furussaf báfe fafán nal gorí diya foribó buli hóborot leikké. Junor 17 tarík 2017 Arkanor Rasidongor RNDP r MP U Phyo Min zibáye duita round búte zittíl, Arkanor RNDP r palimentor dui lombóror ukattha íba 17 tarík Jun 2017 raitor 9:30 baze íba táke de Aikkafor górot mazé mara giyé. Zibáye Mogor party RNDP lla edde mokkom ókkolore fottí dhákottún soillíl, boc 71 bosórot mara giyé de yíanot mokkom ókkololla beca beci luksán óiye buli RNDP r party secretary U Twan Aung Kyaw ye hoiyé de yíanoré hóborot leikké. Caina edde Bormar mazé anbonan ói giyói de yíanolla noiya gorí arpar Rengumot Myanmar Sport Hotelot Junor 17 tarík 2017 3 baze miting goijjé, zere Cinar ambassador Mister Chen Chen edde Bormar security edde borderor wenji Ting Aung Tung o uiththé. Cina loi Borma loi anbonan mikká óiye, zere Cinaye Bormar hukumotor uldha asé de bagi dhái ókkolore hátiyar ókkol modot goijjíl hoi elzam lagaiyé. Aró Bormaye Raciyattún hátiyar ókkol edde Raciyattú plane ókkol, laráir plane ókkol kinné. Yíanolla Cinattú Borma duri zargói de yíanor antase Cinaye Bormare bálai deháibolla Bormar sódorir dháit, Bormar hospital, dhattahana ókkolot, iskul ókkolot modot gorí zaibo buliyóre hoiyóre miting goijjé. Rengumor Minglarungot asé de Japanor Honis Garment One factoryr muúntu garment ham goróiya hoó siloiya 400 foijjonto dháiye hortal goijjé. Honis Garmentor Japanor HR zimidare hamottú manúic ókkol nelai diyé, ar ham goróiya ókkolor hókore furussaf báfe no de, yíanolla 8 bazettú 9 baze foijjonto Junor 11 taríkottú loti 5 din lattát hortal gorá táibo buli hortal goredde ére hamola dháir murubbi Ne Win Oo ye hoiyé de yíanoré hóborot mazé leikké. Junor 17 tarík 2017 Busidongor Yongcongor BJP ye Junor 15 tarík 2017 raitor 11 baze Coula Biyingor Kadir Huson 30 bosóijjare Senga Biying farat mazé hóraf dháir fúañti training diyé hoi elzam lagai bon gorí raikké de yían State Councilor ofisottún hóbor leikké. Endilla farat tákedde Ruáingga ókkolóre, farattú lot fade Ruáingga ókkolóre nahók dóri dóri elzam lagaiyóre fúra féler buli ocántir sáñte hóbor zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr, sármettún aró noya noya hóbor ókkol saitó mone hoilé añárar Arkan Times Rohingya Daily News or YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.